Anda pemirsa, berjumpa lagi dalam Berita Mataram hari ini. Sejumlah berita penting dan menarik lainnya telah kami siapkan untuk Anda dan berikut diantaranya. Puluhan rumah disapu angin kencang, warga mengungsi sementara. Edarkan narkotika di kawasan wisata, seorang pria diringkus polisi. Jelang akhir tahun, hunian hotel mulai meningkat hingga 40%. Bersama saya Rahayu Japar, inilah Berita Mataram selengkapnya. Puluhan rumah warga Desa Gegelang, Kecamatan Lingsar, Kabupaten Lombok Barat rusak tersapu angin kencang Sabtu petang. Angin yang tiba-tiba datang disertai gerimis menerbangkan atap rumah beserta plafon hingga perabotan rumah tangga. Karena panik, warga menyelamatkan diri dan mengungsi ke tempat tetangga untuk sementara waktu. Pada Minggu pagi, warga pulang untuk mengumpulkan perabotan dan mengecek kondisi rumah. Warga berharap mendapatkan bantuan sementara seperti selimut, tikar, peralatan makan, tenda, dan sembako. Pak, kemarin posisinya di mana Pak pas kejadian itu? Oh, posisi saya kemarin, Ya. saya ada di sini. Cuma ada anak dari istri saya di sini. Sedang di dalam rumah ini. Tapi dia cepat pergi sebelah sini rumah tangga. Lari dia ke sana ya? Tidak ada yang luka Pak? Tidak ada. Tapi ini semua terangkat Pak ya? Semua ini Sampai sekarang sudah ada bantuan yang turun Pak? belum ada. Ceritanya kan yang pertama itu enggak hujan dulu kan, awal-awal angin. Hujan. Ada yang terakhir yang paling besar. Arah mana dia angin itu? Dia muter. Dari mana Pak? Awalnya dari sana dia. Utara ya? Utara dia muter kayak gini, dia terus arah kalau kita lihat dari. Pemerintah desa mencatat 20 rumah rusak akibat angin kencang, mulai rusak ringan hingga berat dengan taksiran kerugian mencapai puluhan juta rupiah. Hairul Amri melaporkan dari Kabupaten Lombok Barat. Badan Penanggulangan Bencana Daerah Kabupaten Lombok Tengah mengajukan tambahan anggaran penanganan kekeringan ke pemerintah daerah. Hal itu karena BPBD kehabisan dana operasional untuk mendistribusikan air bersih bagi 34.071 warga di 10 kecamatan. BPBD mengajukan tambahan 100 juta rupiah untuk mencukupi penyaluran air bersih hingga Desember. Sejak bulan Agustus hingga November, BPBD sudah mendistribusikan 340 tangki air bersih yang menghabiskan dana sekitar 102 juta rupiah. Selanjutnya juara 3 kategori OPD Putra dinilai oleh Korbin Kecamatan Raya Timur. Dalam tahap pengajuan anggaran ke Kemudian untuk juara 4 kategori OPD Putra dinilai oleh Dinas Pendidikan Kebudayaan Kabupaten Lombok. sekarang ini walaupun ada jomblo dan kita harus bisa bersikap pada pelayan masyarakat yang terlayani, dan masyarakat yang terlayani kita harus sikapi dulu. Masih tingginya kebutuhan air bersih membuat BPBD Lombok Tengah menetapkan status tanggap darurat kekeringan. Lukmanul Hakim melaporkan dari Kabupaten Lombok Tengah. Dinas Kesehatan Kabupaten Lombok Tengah mendiagnosa seorang warga berinisial MA 23 tahun Desa Labulia, Kecamatan Jonggat mengalami suspek penyakit cacar monyet. Hal itu berdasarkan hasil diagnosa awal petugas Dinas Kesehatan terhadap pasien yang mengalami cacar dengan bercak merah dan luka di badan.
Tim dari Dinas Kesehatan juga sudah mengambil sampel darah dan sudah dikirim ke laboratorium di Surabaya. Hasil uji lab akan memastikan apakah pasien menderita cacar monyet atau penyakit kulit biasa. Pemeriksaan mikroskopis belum menunggu hasil pemeriksaan berapa? Apa kira-kira? Paling cepat 3 hari dari pengiriman sampel. Itu aja. Tidak ada tambahan baru, cuma satu itu suspeknya. Pemeriksaan apa tadi? Pemeriksaan sampel. Baru suspek saja ya Pak Kabit? Iya, baru suspek. Pemeriksaan sampel darah. Keluarga membantah pasien mengidap cacar monyet dan masih menunggu hasil uji laboratorium. Orang Lombok kan penyakit ngayah gitu, sekarang dengan cara pengobatan tradisional. Sekarang udah sembuh total, udah bisa kerja, udah 3 hari udah bisa kerja. Sakitnya berapa hari kemarin itu? Saya kira 10 hari lah. 10 hari. Iya. Itu waktu pertama kali sakit kenanya di mana? Di sini atau di tempat kerjanya? Di sini, gatal-gatal, sama kan di mulutnya. Dan saya langsung melihat secara langsung ternyata anak kita ini kalau bahasa Lombok ini sekedar penyakit ngayah. Nah, dan alhamdulillah pada waktu saya berkunjung ke sini itu kondisinya sudah baik, sudah sembuh, tinggal hanya tanda-tanda bekas itu saja dan itu sudah tidak becek dan lain sebagainya. Keluarga berharap warga tidak memvonis lebih awal sebelum keluarnya hasil uji laboratorium. Lukmanul Hakim melaporkan dari Kabupaten Lombok Tengah. Ribuan bilik suara pemilu diterima Komisi Pemilihan Umum Kabupaten Lombok Barat akhir pekan kemarin. KPU mencatat bilik suara yang tiba berjumlah 3.180 lembar dari kebutuhan 8.228 lembar. Petugas memeriksa seluruh bilik suara sebelum dimasukkan di gudang untuk memastikan logistik layak digunakan saat pemilu nanti. KPU mengusulkan kekurangan bilik suara bisa dikirimkan secara bertahap hingga akhir Desember nanti. Sudah datang 3.180 bilik suara dari kebutuhan 8.228 ya, kalau tidak salah. Lagi baru separuhnya berarti? Baru 4 kecamatan. Melihat sudah keseluruhan sudah mencukupi nggak kira-kira bilik suara kita dari? Karena memang itu adalah kebutuhan. Tidak ada mungkin perusahaan mungkin tambahan. Itu prosesnya nanti ketika sudah datang kami akan sortir terhadap kelayakan dia untuk dipakai. KPU Kabupaten Lombok Barat mencatat 8.228 bilik suara akan digunakan di 2.210 TPS yang tersebar di 10 kecamatan. Sebelumnya KPU juga telah menerima ribuan botol tinta dan kotak suara yang dikirim secara bertahap sejak awal bulan November lalu. Hairul Amri melaporkan dari Kabupaten Lombok Barat.